Kazan takte buk sang tong mo de manor na tong lai buma tibi tini Dires Deborma bai Sanjit Deborma no kok siljaka tini bunyura hajara thangke se sanani obo hai borok bahake no kotor ma tangni manka building bahake tinta saite AC no ko toni manka obon kok siljaka kok silchamani karon ke bahai pulia puro da hakina sao bunyura samung tangai bol phile ka choi aba kena sao haipano obo ke samung khlai tong to no State Bank ni agency o khorok ni Dires Deborma bai Sanjit Deborma oro saimaman moti hingkangke borok agency o State Bank of India ni agency naka abon pore hingke borok no lukorok no borok saka je sinijak borok tongnai rok no norok subsidy gnang loan nanada oron theke je kok phayo subsidy gnang jar norok loan nanada odek atabo 1 lakh na khangke 10,000 suna nange jat 90,000 phirobi ma sunai jat tabuk 74,000 naka 9,000 mannai tai bad baki ma sunai hingke o kisa suna nange jat obo hai loan nanada ne singangke yang lukorok bo ni suna sanang yang ke to nanai borok nanan gosikha norok kagos potro robadi phaidi norok loan nanan bagi borok no tlang thangka 6 rekha withdraw pommo te onno facility nangma jagaroko 6 rekha 6 namani pore o borok a bank o thangai borok na 6 bai no Dires Deborma bai yang Sanjit Deborma borok connection tongo khorok sangke samung khlaini tike sangke document thumnai abo ke tlang jagai no borok no rang uthoka 74,000 uthoka 74,000 uthok mani borok naro kagos bo tongo oro bo tongo 74,000 uthoka uthok mani pore hingkangke 9,000 yaphai rekha borok no ni 74,000 sanction kha haipano nang o 9,000 simi o subsidy je suna nange jar obno nasidi tei bad baki rang ke ba abo luno sojagoi thangsiting abo recovery siting abono nung tei manliya abo ba tong siting ke bo je manai ba tei sunabo nangya kuno bo khai 9,000 manke ba khusingi phaikya nogo abo tai suirika recover khlairka o rang no phirogoi ri phika o kok sawoine borok no ri rohorka কিন্তু অবাই খাইনো তাই কবং বড় bo খাইজাখা হাই খাইনি বেঙ্গ তলাং তলাঙ্গই 6 নানা 9 কাগজ পত্র তলাং থাঙ্গই রাং নাখা 1 লাখ নাখা 10,000 পিরগিরকা ও 10,000 কা সাবসিডি অবশ্যই নাঙ্গে নং নাদি পুরা তাই কোনো চিন্তা খাইনি নাঙ্গা তাই বাদ বাকি রাং গাংকে অব লুননি বাগै পিরগিরি পিছিনাই রিকভারিनि বাগै আবো তাই অম জমা রিখাंखो নং 10,000 মানকা অব পিরগৈ লুন বা সোজাকसितों abake ruine pura 1 lakh uthopon 1 lakh o bono rojagya 10,000 je subsidy torok poni manmani abono ko ruine abake borok no sa sawoine toni rekha gate bank songsung no phai arang no san 5 lakh bole ihi abo su sojagoi thangka te boron phanya nangnai ba bank songtai san 5 lakh na bole ne bare bare sungjang pare te kon wana nangi bank songjadi no sungpakhya tai bad baki rang biang ni sungpakhya joti no anu romdi o kok no sakani sawa bon pore khe 3 বছর abake mang borok kobangma borok abake khlaijak mon pore 3 বছর ni pore keno notice phaikya je loan nanai rok bagai nung 74,000 loan namani te 65,000 sudi abai khlaino notice kobangma phaikya je loan nanai rok ni je bengo thangoi soi renai u Dires Deborma bai Sanjit Deborma ni tuidul mumbai je samung khlaijak mani borok ni kok bai je soi renai rok je loan nanai rok borok mung notice phaikya norok ni rang namani obo subadi ke borok wana jakha hai jingba susu sona nangya aba jing je sona nangya je 9,000 abno simchinao jingdo 74,000 rang naya nama do yang sinao Dires bai Sanjit borok sa samung khlayo jingdo pura nai jing tan bagai sunai ne bank ni borok no saka bank ni borok saka jing Dires Sanjit chinia norok ni soisi abo norok ni soisi tongo norok sal luno naw norok sa abo no recover makhane norok se mas sunai nai saka borok amang simang nanglai jakha buko norok ba suna nangyani sabla sa borok Dires bai Sanjit na thangai singya buko norok ba suna nangyani sabla sa tau phake bank ni borok phani sino rang santong bakya bad baki rang sudi
Abai khlai notice ta phaikya ke bor asugui salaikya salaimani poreo hangka ke bor obno saka hai khlaini tamu saka bor obno rokno khnai ni di bor tamu salaikya ko lun na halai men hoite bauti loan abo loan kesi loan ko kesi loan na halai men jaga wo Dres Kumar sin thani rang thok ogoi nok tang mani bo agio khai ko babu song baji bufang rawi chau jung dare jung ni ji nungjak si nogo phaima ro chi nogo phaya kono babu song bufang rama ro song nungjak kai bo kaise borok bufang rai jane borok bo bahake nok building ti saka bini nogo AC theba jak nok khalaw taj rijak ko nok khalaw plaster rijak bahake botang mangka bufang rawi atoi jar ke chini ma baba song tangi tangma yang na nok building bahake akok silcha mane abo bon sotoni silcha akok silcha mane kai bo jungno ko lun nahat hini chau nga bo jaga wanga kesi lun chau ngai abo nahar pano suna nangya dong document dok xerox khai anja gor phedi ang nahari nai ni chau bo ngai dot thik ase chunas nangya nga ba jo to borong na hamjang nai ngai nahar ka thalagya bengo thangai bo sawa pru phajiri nong lun chenjon nga thanga ngai kasha kagos tu cek kagos potong go kasha ga ceko soiri ding ga ceko bo soiri ga go rang thomani from aja ga bo soiri ri ga ga chudu rang khai boxing ya musuk mana hini boxing ya ba pro ga soirwa koni thanga ga bengo hapka ga nungora chu tong dina no saigalang nungora chu tong di suzula ang ko gana hne bo thanga konoi rangu thoka dires rangu thoka konoi utui si ja hai pa no mane kai uturi ni tari ni o kising na ya tu yo rang ko ma ka utuk te hege bo gani ka rang chencho nung man hingkai ko kagos tuka tongan thani a jaga ni chencho nung man hingkai 74000 ro bano ayang sakatalang thaka rang uthuga ko ni sakatalang ka hingkai nyo bano rang ya phar hoka ni rang 9000 ngai tai rang khai 74000 ni thingno rang hapano tai rang khai ninga malia ngai tangin chega abo nung luna harmani tai suwa nanglia abo tan ni nar ka abon bagai nuswa nangle noya jarang telang thang je chulan ni banori roka to phana no ko phaisinga judi chino yo abo judi chino ulo bank ni bor phaigang ka ang tam ni sane cha phaya bo jibon thangbon cha judi no phaigang kai ang tong abon bagai anorom di ni chobo abon bagai ang dai to ni chow ngai tabu khai tam ka bank ni bor phaiga bank ni bor phaya kono sapaiga ni rang nung suatura jana hamani suzula tabung nung suna nang tongha buja jar suna nang suatura jana hama jaga bo tabo ang suna nang po posite jar suna nang un chaboy ngai bo ang saka pru sar ang to rang suatura jana haya ang jutoi na hamani 9000 simanu ang dress ni yago 9000 taka siramanu sar ang suatura jarang na haya ble chaka ngai beng ni borok tamcha aro to mung to nin chible nung manjang naita sundires no chiniya ni bo apro chawo nga tabuk agi je bo kuri to mane asungsa o rangmane nok huk dangka ba chini rangmane nok huk tangai bo tabuk nok building no tongo bi nok klase plaster jak tai nangu gnang rok chakir khai tone gnang rok si bo haki tangmai angka bo chadron to abu phangra chane boro bo bahai ga te tangman khano dalan building dalan kai bo as hat ko chino rang thokwa ko ne bo bahai kai esi tola tongman khana tanor tini je kok salai mane tami salang khabo bo ka shawa khana bengo phaji nei bo ki bengo sakir dekhai bo kun sakir khaya bengo kaka dini mungkhai diras kami bro kami asam sojapar nungki bengo sebok da yakhab sakir dekhai sakir acha noni je ukolong ni lukurok oro je jama basa jak tong thajing je kok sabani abo sabani account borong ne rang thangai recovery khanor semi abo ko machine tok nang nai ngai je tabo boroni ni buskang no norok asugbe oro mit badung lahya abo boroni rang kebo 70 kebo 74 kebo 80 sanction no nung je boroni rang baki kebo no 9000 kebo no 10000 kebo no 8000 ke ya phare baki rang narak mani abo ki saimi abu da nang abo buni account no recovery khari dikha sing to khayo disbas khayo karon bongni leader ni je অনুমতি leader sab মানে ko sonjit takok sonjit bosung document collection khayo sing disbas khayo মানে sanction copy khay disbas khayo sing poilano sajak je ব্যক্তি
뭐 사이클랑 탄가 이제 거시나이 버럭 보나카 뚜디 이제 거시에 버럭 승나 팔다리 살다 내가 선제 따복 সম্পূর্ণ গানমন বতনন কক সিলি তং যে নং ঘরক পাতিনি লিডার এখা বরংনি গ্রুপনি লিডার যে বকক সামনে নঙাবো গসি না nang hai to segang lo thajing saka igo buni lul kazamno katal khairen khai ko sambala saboni kasam abo siadrok abo ang saimia abo kubi sai মানে সম্পূর্ণ নরনি যে ওকলগনি অলুকুরনি রাং স্যাংশননি ফাইমানি বরনি রাং বেনর যে বরগনি ব্যাংক 51 no rang lakai na hasa tongmani saboni bosia abo recovery khai dikha abo boro recovery khai gang to document thumri ka nangka document thumri na bengo mana iko beneficiary gosi nang do rigo orno agi sa saka je buini 51 yakaba buije lakai na jak kebo sinia o borok sabo lakai na jak je bengo lakai na jak borok no recovery khai boi norokni document langai je bank lakai sanction khai norno baki 10000 5000 ke yapai honai borok sa saka tei gogosi norok apru borok apru chin document no suno gosi roi talang ya do ang mas sawro gosi ya do tadal ko budina borok thakai botatal thagna mo joto borok joto tadal thagna tar mane bo gosi roi talang ya bo gosi roi talang ma hangka bunya ro riboi ingona hangka chung document ho sokala kombono bunya ro suna jatin thaka hangkai hangkai o sumani bo samnara suiri ab sung sung saimia abro saimanai kaka borok to sai dong tabo abono sia nai ang kichu kaing bos document thumnai ang to bona direct document hodi ang nong muti tabo norok ni kuni netri tabo no khoroksa document thumna be khoroksa sanction khlaina ni tong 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 kuni netri tabo no o boro bigram to phafa ya abala gosi na sari phakina nor kuni dusi be borok oro je bigram to mana gosi na sari sago thinai bo an mungdara bini bopru na mane sekango ibaro wai bak thano ang so u ka ka sonji nang kona ta sonji tamplan document bono boban thangna haro bosim na har bosung mansi ta ba ong ko sungna kai noya da ka bosiman mo sije na nin noya dar bag ro hata ko rang phono kya rang phono ya na ta khai bank ni hoite notice pe rang ma sunai ani ka phaya ko phai ma kai Dolly ba phai ka ka poi don mano paro khai ga recover khanya ne man bolu na hamane hincho busuk taka rok recover khanya kala hincho mane 10000 recover khai kala khai 15000 malang nai hincho tani baga bo recover khanya na bo sikango lu na har purus se bini kai to busuk chencho nung semia bo mosomi be thanga tung be thanga aja ga su tongai ro dujon ja dong ta bo a dujon a tongai ro bin thane ja angni naman haro bin thane angni naman hamno kol khe gorong phanya apni bare te bhia de nai ra Sotin nang ni ba ga din thanin dai pia tongar dam thang ga sa de sung khana ta usa usa 29 sal khana gorok ok sipai ko ko gorok se ko na ha ga tongai ba ko sa tin ga ga tam le ko su tongai ro ko ko man ne ben thang pata ang se me yang sa ga ya ko ta ko mosomi ro soire de hincho ka tam ni baga soire ni apa reno ga soisido ka tam ni baga soire ni mo mane Itu kakak. Mau kali. Mana?